Datang lagi ya. Dijauhkan pado silang pangka, dak karuah aia sawah nampaknyo tambah aia sek, ari tambah patang, ari tambah padek. Bisa salamaik alek sampai sore. Tambah aia ketek, dak karuah aia pangka sawah nampak ambo. Salamaik alek. Hari Rabu bisuak kito baburu di Bukik Kukudu, Sialang. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Muncuang kan? Iya. Awas, awas, rancak, rancak. Mantap, baik. Rancak, dia rancak, juruak, juruak, juruak. Lapeh, weh, yo. Ah, diam, eh. Jatuah. Oi, kacik, oi, kacik, ya. Awas, Kim. Rancak, Kim, rancak, Kim. Lari, lari, Kim. Lari, Kim. Ada ni lagi. Dia tu macam pulang lah. Bang, jangan. Ah, Bang, jangan. Jauh. Iyo, jauh dah. Alah, lauak 5.000, 5.000. Jaleh macam ah. Liak tangah. Tu ah. Nan ka mano ah? Bola ka jinak. Kok kawak kah? Dah, wah, nah, nah. Ni ndak ada. Hah?